Уымӕй уӕлдай Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй сывӕллӕтты суазӕг кодтой Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры. Ӕстӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн равдыстой спектакль «Похороните меня за плинтусом». Режиссер, Уӕрӕсейы адӕмон артист Марк Розовский. Сарӕзтой сын театрыл экскурси дӕр. Ахӕм хуызы ирхӕфсӕн мадзал Цӕгат Ирыстоны ацыд фыццаг хатт. Йӕ аразджыты Уӕрӕсейы сылгоймӕгты цӕдисы регионалон хайад ӕмӕ Уырыссаг театры разамынд. Мечта их сбылась, но это не последний наш спектакль. На 26-е мы договорились, посмотрят дети спектакль «Сотворившее чудо». И тоже вот благодаря коллективу русского театра. Дети после проведения экскурсии все были в восторге. Так приняли их и вообще стараются все сделать, чтобы эту страшную трагедию постарались они хоть на немножко забыть. Я считаю, что это очень важно, поскольку это культурное развитие. Я люблю театры. Вот это будет как бы первый раз, когда мы пойдем в театр в Осетии. Театр – это одно из самых любимых наших дел. Ну вот, когда мы с классом вообще ходили в театр, мы всегда радовались этому походу, и это было то, чему мы были рады и счастливы.